Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua txhua tus nyob saum thoob huab cua no thiab nrog rau kuv ib tsoom phooj ywg. Hnub no kuv Tub Laj Lim zoo siab ntau rov qab tau los ntsib nej nyob rau saum thoob huab thoob cua no. Kuv npaj tau me ntsis xov xwm yuav rov qab coj los tham qhia rau nej txhua txhua tus mloog. Es kuv vam thiab cia siab tias tsoom niam tsoom txiv sawv daws, nej cov kws nyob saum thoob huab cua thiab nyob tom vaj tom tsev los txhua txhua tus yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Yog li ntawd kuv yuav muab ntsis xov xwm coj los tham peb sawv daws mloog, kuv vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav nrog kuv mloog xov xwm ua ke. Yog li ntawd peb mloog xov xwm ua ke. Kuv yuav tham txog rab xov xwm hnub ib uas kuv twb tau tham rau peb sawv daws tau mloog ib zaug lawm hais tias tam sim no teb chaws Amelikas thiab teb chaws Suav thiab lub teb chaws Arab Emirates tau los sib koom tes yuav xa lub zov caij nyoog lossis lub nyam a vaj kaj nce mus saum lub hnub qub rau A Khas. Yog li ntawd, hnub no xov xwm tau tshaj tawm nyob teb chaws Arab Emirates hais tias tam sim no tau xa lub zov caij nyoog mus rau saum lub hnub qub rau A Khas nyob rau teb chaws Nyij Pooj. Sij hawm yog 1 teev mus 58 thaum ib tag hmo, yog hnub vas a thiv. Rau qhov nyob teb chaws Nyij Pooj yog lub xum kas lossis yog lub xum nruab nrab ntawm cov nyam a vaj kaj uas yuav ya mus saum lub txhua hom hnub qub nyob saum ntuj. Yog li xov xwm tau hais ntxiv hais tias kev mus ntawm peb lub ntiaj teb mus rau saum lub hnub qub rau A Khas yuav siv sij hawm zaum no mus li 7 lub hli mas thiaj mus txog saum lub rau A Khas. Xov xwm kuj tau ntxiv tias thaum lub zov caij nyoog no mus txog saum lub rau A Khas lawm, nws yuav thaij txhua tsav txhua yam rau lub rau A Khas lossis lub hnub qub A Khas saud xa los rau ntiaj teb no pom. Nws yuav siv saib nws cov khwj thas xab maim lossis tej khoom technology thas xab maim uas nws tsim los mus saib yuav thaij tau zoo npaum li cas. Thiab xov xwm lub hom phiaj zaum no yog nyob zoo li hnub ib kuv tau tham peb sawv daws mloog tias lawv yuav mus tshawb fawb tej yam muaj txoj sia uas me tshaj plaws nyob saum lub rau A Khas saib puas muaj txog ib yam uas muaj txoj sia nyob rau saud. Yog li xov xwm kuj hais ntxiv nyob rau teb chaws Arab Emirates tuaj hais tias, yog li xov xwm tshaj tawm ntxiv hais tias tam sim no nyob rau saum lub rau A Khas twb muaj yim lub zov caij nyoog nyob rau saud lawm, xws li yog Suav li thiab Amelikas li nyob rau saud lawm. Cov hnub qub zov caij nyoog saud kuj muaj tej lub kuj nyob saum ib nta ntsia lub tsom lub hnub qub rau A Khas los rau neeg ntiaj teb saib, muaj ib txhia kuj tau nqis mus rau hauv av, tau mus thaij txhua tsav txhua yam hauv lawm. Tiam sis lub teb chaws Arab Emirates nws yuav xa lub tsiab no mus yog mus siv cov khwj thas xab maim tsiab no mus saib nws yuav ua tau zoo hauj lwm zoo npaum li cas. Thiab xov xwm tseem hais ntxiv tias xyoo no Suav thiab Amelikas yuav xa cov zov caij nyoog no mus ntxiv, mus pab ntxiv rau cov saud thiab yuav siv cov khwj thas xab maim tshiab no mus ntxiv seb yuav ua hauj lwm zoo npaum li cas thiab. Lub teb chaws Arab Emirates no tau siv cov technology thib tshiab uas thas xab maim, nws yuav thaij tau txhua nrho txhua yam nyob rau saum lub rau A Khas xa los rau ntiaj teb no saib. Raws li xov xwm kuj tau hais ntxiv tias lub rau A Khas no, lub zov caij nyoog no nws yuav tiv tas lossis nws yuav soj ntsuam lub caij lub nyoog kev hloov pauv ntawm lub rau A Khas no saib nws yuav hloov pauv mus lub caij lub nyoog ib yam lub ntiaj teb no nws yuav hloov pauv muaj pes tsawg yam hloov pauv thiab nws yuav zoo li cas. Thiab xov xwm kuj tau hais ntxiv hauv teb chaws Arab Emirates tuaj hais tias lub teb chaws no twb vas phem lossis twb muaj lub hom phiaj hais tias yuav ua lub zov caij nyoog no mus nyob rau saum lub rau A Khas xyoo 2014 los lawm. Yog li ntawd txij li thaum lub khoos kas no tshwm sim tuaj thiab tau pib tuaj yog xyoo 2017, thiab lub teb chaws no kuj muaj lub hom phiaj hais tias yav tom ntej no nws yuav xa cov neeg lossis yuav coj neeg mus nyob rau saum lub rau A Khas nyob rau xyoo 2117, xyoo yav tom ntej yuav los txog tom ntej no. Yog li xov xwm kuj hais ntxiv thaum lub zov caij nyoog no nws mus txog li ntawm 494 lab kilomev, mas lawv soj ntsuam xyuas hais tias lub hnub qub lossis lub zov caij nyoog no ya mus mas ceev 121 kilomev tau 1 xuab moos. Yog li ntawd, xov xwm hais txog lub hnub qub nyeg uas lossis lub zov caij nyoog uas lub teb chaws Arab Emirates no tau tso mus, kuv muab coj rau peb sawv daws mloog li no xwb es kuv coj peb mloog saib tam sim no nyob rau lub teb chaws Suav ne, dej tau nyab hnub tim 14, hnub tim 13, 14 lub 7 ntuj tag los no tam sim no zoo cas lawm xwb. Es kuv coj koj thiab peb sawv daws nrog kuv mus saib saib tam sim no nyob rau teb chaws Suav zoo li cas lawm. Xov xwm tshaj tawm teb chaws Suav nyob rau hnub tim 22 lub 7 hli ntuj no hais tias Tam sim no tej qhov chaw uas tso dej tawm ntawm cov pas hluav taws xob uas tau toov los mus ua pas hluav taws xob uas plaub lub pas loj loj ntawd uas tseem tso dej txog li ntawm 200 qhov chaw tso dej ntawd niaj hnub no yeej tseem tso dej tawm ib yam nkaus li qub. Yog li ntawd, xov xwm tseem hais ntxiv hais tias cov xeev uas yuav tau muab cov neeg tshem tawm, cov niam txiv pej xeem tshem tawm mus nyob rau tej qhov chaw uas siab lossis tej qhov chaw uas dej tsis nyab, vim tam sim no dej yeej tseem tsis tau nqig thiab tej chaw tso dej 200 tawm qhov chaw tso dej ntawd los yeej tseem tso dej thiab dej yeej tseem ntws loj ib yam nkaus li qub. Tiam sis kuj muaj ntau thaj chaw uas dej kuj tau nqig lawm thiab. Nyob ntev lub xeev Cias Xis, Cam Cias, cov pej xeem nyob rau ntawm tus dej Yav Xij, pej xeem 15 lab leej neeg yuav tsum tau khiav mus nyob rau tej thaj chaw kom zoo thiab tsis muaj dej nyab. Xov xwm kuj hais ntxiv hais tias tam sim no tej kev tej zej zos uas nyob rau hauv Us Haj tseem nyob tsis tau, vim dej tseem nyab thiab tej kev tsheb mus los lawv cia li cia ua pas dej tas li lawm. Xov xwm hais ntxiv hais tias lub xeev Us Haj no xyoo no kuj tsis paub tias yog vim li cas cov pej xeem nyob rau lub xeev Us Haj no tau muab kab mob COVID tuag lawm coob kawg nkaus. Tom qab cov kab mob COVID no nyuam qhuav pib dua xwb, txawm sis muaj cov dej no los nyab niam txiv pej xeem tej vaj tej tsev, ua rau cov niam txiv pej xeem no yuav tau tawm hauv vaj hauv tsev khiav mus nyob rau qhov chaw ntxiv thiab. Yog li ntawd xov xwm kuj tshaj tawm ntxiv tias tsis paub tias Us Haj, tsis paub hais tias xyoo no yog vim li cas teb chaws lub xeev Us Haj yuav tsum tau ntsib teeb meem loj li no. Yog li ntawd tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa txhua txhua tus, ntawm no yog hais txog dej nyab teb chaws Suav rau lub sij hawm tam sim no. Txij no mus kuv ho coj peb sawv daws los mloog saib tam sim no kab mob COVID ho mus txog li cas lawm thiab nws zoo li cas lawm. Kuv coj peb los mloog update tshiab nyob rau hnub tim 23 lub 7 hnub 2020 no. Cov neeg kis kab mob COVID nyob thoob plaws lub ntiaj teb no tam sim no nce ua 15 lab leej neeg lawm. Tus lej yog 15,245,954 leeg. Cov uas kho zoo muaj 9,211,993 leeg. Cov tau tag sim neej thoob plaws ntiaj teb no muaj 622,897 leej. Lub teb chaws uas kis kab mob coob tshaj plaws thiab muaj neeg kis kab mob coob tshaj plaws yog teb chaws Amelikas. Tam sim no nyob rau hnub tim 23 lub 7 ntuj 2020 no yog muaj 4,100,875 leeg. Cov uas kho zoo muaj 1,942,637 leej. Cov uas tau tag sim neej lawm muaj 146,183 leeg. Lub teb chaws thib ob xws li lub teb chaws Brazil, tam sim no lub teb chaws Brazil muaj neeg kis kab mob COVID txog li 2,231,871 leeg. Kho zoo yog muaj 1,532,138 leej. Cov tau tag sim neej nyob rau teb chaws Brazil muaj 82,890 leej. Tam sim no lub teb chaws India yog lub teb chaws thib peb uas muaj neeg kis kab mob coob tshaj plaws, muaj neeg kis kab mob txog li ntawm 1,239,684 leeg. Cov kho zoo muaj 784,266 leej. Cov tau tag sim neej lawm nyob teb chaws India muaj 29,890 leej. Lub teb chaws thib plaub yog lub teb chaws Lav Xias, muaj neeg kis kab mob COVID 789,190 leej. Kho zoo yog 572,053 leej. Cov tau tag neej txoj sia nyob teb chaws Lav Xias yog muaj 12,745 leej. No yog plaub lub teb chaws uas muaj neeg kis kab mob coob tshaj plaws kuv muab coj rau peb sawv daws tau mloog. Yog ntawd peb ho yog mloog saib tam sim no sab teb chaws Amelikas yog lub teb chaws twg yog lub teb chaws kis kab mob coob tshaj plaws. Ua li ntawd sab Asia ne thiab sab Africa thiab sab Europe ne, lub teb chaws twg yog lub teb chaws kis kab mob coob tshaj plaws. Xov xwm tau hais ntxiv tias teb chaws Amelikas yog ib lub teb chaws uas kis kab mob coob tshaj plaws yog lub teb chaws Amelikas, kis kab mob txog li ntawm 4,100,875 leej. Nyob rau sab Asia yog lub teb chaws India, 1,239,684 leej. Nyob rau sab Africa yog Africa qab teb yog lub teb chaws uas kis kab mob coob tshaj plaws, muaj 394,000 984 leej. Ntawm no yog xov xwm kab mob COVID update tshiab nyob rau hnub tim 23 lub 7 ntuj no. Kuv vam thiab cia siab hais tias tsoom niam tsoom txiv sawv daws nej yuav nrog kuv mloog thiab nej yuav tiv tas tias tam sim no kab mob COVID nyob ntiaj teb no yeej tsis txawj tu noob li, yeej huab vam zuj zus mus ntxiv xwb. Yog li ntawd peb yuav los mloog xov xwm seb hnub tom ntej no kab mob COVID ho puas yuav muaj hnub uas ploj mus ntawm peb haiv neeg ntiaj teb no mus. Yog li kuv zoo siab ntau uas nej sawv daws tseem muaj lub sij hawm los nrog kuv mloog xov xwm ua ke nyob rau hnub no thiab. Kuv Tub Laj Lim zoo siab ntau, kuv thov ua nej sawv daws tsaug. Es kuv vam thiab cia siab tias nej tseem yuav tsis tso kuv pov tseg, nej sawv daws tseem yuav nrog kuv mloog xov xwm yav tom ntej no ntxiv. Es sib ntsib dua lwm zaus, sawv daws nyob zoo.